Pues imagínate el ruidazo que vas a hacer cuando todo el mundo sepa que estás nominado al Fierro del Año. Luisito, acá te esperamos. Houston, Texas, Wharton Theater, viernes 28 de febrero, 7 p.m. La gala de premiación de lo mejor de la industria de las redes sociales del transporte. Te esperamos aquí, donde los fierros nunca mienten, en Houston, Texas. Porque fíjate que ahí anda Steffi.